Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Le Cungtlang Channel lunglawm in kan i don hna. August ni 18 zanlei thawngchimnak cu kan rak ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu thihdan peknak ngol ding in le ramkhel ruang i thong a tlami pawl chuah dih dingin UN Special Envoy on Myanmar nih cun SAC sinah a hal. Kamayut ah ralhrang pawl nih ASEAN kan check lai tiah mipi inn pawl hna ah cun lut in mipi minung paruk zong an tlaih hna i an kalpi hna. August ni 18 ni kahdohnak ah hin ralhrang lei in a thimi an tam pinah mipi vengtu ralkap pawl zong an nunnak a liam timi le a dangdang ramsung i a chuakmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthal pawl ka rak chim lai. Thihdan peknak ngol ding in le ramkhel ruang i thong a tlami pawl chuah dih dingin UN Special Envoy on Myanmar nih cun SAC sinah a hal. Thihdan peknak ngol dih dingin le tlaihkhih a tongmi mino hna tal in ramkhel kong ah thong a tlami dihlak hna cu thlah ṭhan dingin UN Myanmar lei lamkaltu Nolan Hazer nih cun August ni 17 ni ah SAC bawi Min Aung Hlaing he Naypyidaw ah i tonnak an ngeih ah hi bantuk bia hi a hal tiah theih a si. Atulio Myanmar ram chung i thil a cangmi cungah hin UN lei cu kan thin a phang i Myanmar rammi hna nih democracy le mah tein i tlangtlaknak nawl nan hmuh khawh nakhnga UN nih hin kan i zuam lai. UN nih a duh lo bikmi cu democracy caah a cawlcangmi hna thihdan pek hi a si. A ra laimi caan ah thihdan pek ding hna cu ngol dih ding in le atulio i tlaihkhih a tongmi mino pawl hna cu thlah ṭhan ding i tel in Daw Aung San Suu Kyi he zong i tong kho dingin SAC bawi he tonnak ah hin ka hal tiah Nolan Hazer nih cun a cathanh chungah a langhter chih. Kamayuada ralhrang pawl nih Israel kan chek lai tiah mipi inn pawl hna cu lut in mipi minung paruk cu an tlaih hna i an kalpi hna. Yangon ramṭhen Kamayuat ah August ni 17 ni zan ah ralhrang pawl hna cu mipi inn pawl ah lut in Israel an check hna i mipi minung paruk hna zong an tlaih hna i an kalpi hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Kamayuat peng Ahmattung sang i ummi Maha Tawkah lan i ummi SAC ralhrang pawl le Luhmu Cicayi phu pawl hna cu ACD check ah zan suimilam 10 hrawng ah hin an i chawk i hi bantuk in an i chawh ah hin nu pathum le pa pathum hna cu an tlaih hna i an kalpi hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Tualchung mi pakhat nih a chim dan ahcun zan suimilam 7 hrawng ah hin SAC ralkap pawl, palik pawl le nuhmu cicayi phu pawl hna cu ACG check ah hin an vak. Hi bantuk in a vakmi pawl hna hi minung pakul hrawng an si. ACG an check ah hin nu pathum, pa pathum hna cu an tlaih hna i an kalpi hna. Hi bantuk in an tlaihmi hna an tuk an velhtu cu kan hmu lo tiah a chim. Hi bantukin tualchung mi hna hi an tlaih hna hin ACN hna cu check ti loin ralhrang pawl hna cu an kil tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim chep. Kamayuat peng a hmat nga sang zong ah hin July thla chungah khan ralhrang pawl nih cun ACN an rak check i hi bantukin ACN an check ah hin tualchung mi minung pakulnak renglo an rak tlaih hna. Ziu peng Zayawati khua i ummi mipi inn inn 50 le innkuan hna cu SAC nih an khanghpiak ṭhan hna. Sagaing ramṭhen Ziu peng nichuah thlanglei i ummi mengruk hrawng aa hlatnak hmunhma a ummi Zayawati khua cu August ni 13 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan SAC ralhrang pawl nih mei in an khangh ṭhan tiah tualchung mi hna nih cun Maxima ah an chim i Maxima nih cun August ni 18 ni ah a langhter. SAC ralhrang hi minung thazaang 140 hrawng an si i Zayawati khua in inn 50 le inn kua an khangh hnuah Dipezin peng lei ah hin an len i khuate pawl hna cu mei in an khangh pah thluahmah tiah khuami pakhat sin in cun theih a si. Monywa District, Tahin Khun Tingṭan an lim. Monywa District Tahin Khun Lightning People Defense Force i khuapau dothlennak ralkap le ralkap le tingṭan phu hna cu tingṭan dihnak puai an tuah tiah theih a si. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang hna cu an hram in phawiviar dingin mipi nawlngeihnak hna cu mipi sinah phakter ṭhan dingin le federal rampi dirh khawhnak dingah Mungyua Taiyinkhun Lightning People Defense Force cu zuam ngai le lungsau tein kan tuah lai tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Mipi hna i nunnak, ngeihchiah thilri hna cu venpiak dingin le mipi hna bochan tlak dingin hi dothlennak ah teinak kan hmuh tiang lungrual tein kan lung dong loin kan ṭuan hna lai tiah thazaang peknak zong an cathanh ahcun an langhter chih. Pale khuachung in a chuak kho lomi CDM ralkap minung pahnih hna cu PDF nih an chanh khawh hna. Sagaing ramṭhen Pale khuachung in a chuak kho lomi CDM ralkap minung pahnih hna cu nizan August ni 17 zan suimilam 8 in 9 karlak ah khan PDF nih an va chanh khawh hna tiah theih a si. An va chanh hna lio ah hin sac ralkap he an i kap. CDM ralkap minung pahnih hna lam in an kal hna i a himnak hmun ah kan va chiah hna tiah Shorten YSO PDF Bu E Tawng nih cun a chim. CDM tuah kan duh tiah ralkap pahnih hna nih hin an rak kan chawnh caah PDF phufonh hna nih hin kan va chanh hna hi a si. Atu cu a himnak hmun ah an um cang tiah a chim chap. CDM ralkap minung pahnih hna cu Shouchen, SOM PDF le Pale Battalion phone hna i bawm in an va chanh hna hi a si tiah theih a si. August na 16 ni lio zongah khan Pale khuachung ah ummi sac ralhrang pawl hna cu Shouchen YSO PDF hna nih hriamnam ngan in an kah hna caah ralhrang lei in minung pakhat a thi i minung pali sizung ah an phan tiah theih a si. Dimosu peng Kungta khua ah ralhrang pawl le Kahin nih hriamtlai phu fonh hna karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun ralhrang lei in minung paruk hrawng an thi. Kahin ramkulh Dimosu peng Kungta khua ah ralhrang pawl le Kahin nih hriamtlai phu KRU karlak ah kahdohnak August ni 17 ni ah khan a chuak i hi bantuk in kahdohnak a chuah ah hin ralhrang lei in minung paruk hrawng an thi tiah KRU nih cun cathanh an chuah. Nizan August ni 17 zanlei suimilam 4 le a cheu hrawng in suimilam 6 tiang suimilam 2 tluk kahdohnak a chuah hi a si i hriamnam ngan hriamnam hme hmangin kaphnih karlak ah kahdohnak a fak. KRU lei in ralkap pakhat zong fak tuk loin hliamhma a pu tiah theih a si. Ralhrang lei in cun ralhrang lei nih mipi inn pakhat zong mei in an khangh i hriamnam ngan in heh tiah an kah tuk ruangah hin KRU ṭangṭi phu fonh hna lei cu hnu ah kan tolh tiah KRU hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Mungyua Chong mawṭaw lampi cungah sac ralhrang kuttang rianṭuantu Pyusawṭhi phu pawl hna cu bomb puahhnawh an ton caah ralhrang lei in minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Mungyua Chong mawṭaw lampi cungah sac ralhrang kuttang rianṭuantu Pyusawṭhi phu pawl hna cu nizan August ni 17 zanlei suimilam 6 hrawng ah khan tualsung hriamtlai phu hna nih bomb in an puahhnawh hna caah ralhrang lei in minung pali an thi i minung 20 hliamhma an pu tiah theih a si. Pyusawṭhi phu pawl hna hi Chaw U peng Tawngpu khua in Mungyua Mandalay lampi cungah hin an kal i lam i an kal cuahmah lio ah hin ṭangṭi phu fonh hna nih hin atu bantukin bomb an puahhnawh hna hi a si tiah theih a si. Mah bantukin kahdohnak ah hin PDF, Sawm Mungyua, Mungyua Ranger Group, True Army, Black Handle People Task Force, Anti-Defense Force i bawm in an tuahmi kahdohnak a si i ṭangṭi phu fonh hna lei in hin aa hliammi um loin hnu ah kan kir kho tiah PDF Sawm Mungyua nih cun an cathanh chungah an langhter. August ni 17 ni kahdohnak ah ralhrang lei in minung 96 an thi i mipi vengtu ralkap minung panga an nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 96 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 24, Kayhin ramkulh chungin minung pakhat, KNU Battalion 5 ram chungin minung 43 le Magway ramṭhen chungin minung pariat an si tiah a langhter. Mipi vengtu ralkap minung panga a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung pali, KNU Battalion 5 in minung pakhat an si tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlak Channel hi Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zongah rak kan leng ve ding in kan in sawm. Lencung Tlak Channel i kam i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.